Kraj spomenika nevinim žrtvama u Bojniku danas su položeni venci i cveće. Povodom 80 godina od streljanja nedužnog naroda Bojnika i Dragovca od strane bugarskih fašista na spomen groblju u Bojniku održan je komemorativni skup u znak sećanja na pale žrtve. U jednom danu bugarski fašisti ubili su više od 500 stanovnika Pustorečkog kraja, a žrtve su bile žene, deca i stariji. Tim povodom Jerej Jablanički hadži Ivan Marković u sasluženje sveštenstva ovog kraja služio je pomen postradalim rodoljubima. Duhi pravedni skončavši se duši, rab tvoj spase u pokoj, sохраняя ih v blaženje žizni, jaže u tebe čelovjeko ljubče. Ovaj zverski čin predstavlja jedan od najvećih zločina srazmerno tadašnjem broju meštana Bojnika, zločin koji nikada ne sme biti zaboravljen, rekao je zamenik predsjednika opštine Bojnik Dejan Stojanović, koji je potom pročitao tradicionalnu povelju živih. U ime slobode, života, čoveka i naroda, mi, živi, odajemo poštu njima koje su bugarski fašistički okupatori zverski ubili 17. februara 1942. godine na ovoj zemlji krvlju i junaštvom uzoranoj. Pamtimo vrisak dece i očaj majki. Pamtimo očeve i naše stare, streljane ovde u Bojniku i prkos očiju koje su gledale smrti u oči. Pamtimo nerođenu decu u utrobi majčinoj ubijenu. Pamtimo i sve rodoljube Bojnika i Dragovca koji su u ime slobode i časti domovine ostali ovde da večno stražare. Pamtimo žene, radnike, seljake, đake, decu, čije su oči, misli i srca bili okrenuti slobodi i budućnosti. Njima, lučonošama i barjaktarima slobode, njima, borcima i graditeljima života, njima, vazda budnim u nepokoru osvojačima, njima, junački uspravnim pred silom i neprijateljem, postojanim u borenju protiv mrskih haveti, slava i hvala. Oni su sve ljudski kovači slobode, bratstva i ravnopravnosti. Oni su za dostojanstvo i sreću naroda i čoveka pokazali hrabrost i rešenost na mukama. U ime živih, u ime tek rođenih i onih koji će biti rođeni. Zavetujemo se da nikada seme zločina neće proklijati na crnim oranicama herojske puste reke. Da nikada neće rafali smrti pokositi životnu pesmu radna naroda ove zemlje, zemlje suncem oklasale i snagom naroda preporođene. I danas, i sutra, i svakim danom na ovoj zemlji život će novim lepotama da sja. Bez prestanka pustom rekom bistre vode neka teku. Jedanput čovek živi, a sve generacije koje živi dolaze pamtit će smisao njihovog stradanja i veličinu pravog života. U ime života za koji su živote dali, zavetujemo se da čoveku u slobodi bude pravi život, da čovek u čoveku slobodno diše, da sloboda, bratstvo i pravda vezuju ljude, da hleb i ljubav budu isto, da nezavisnost ostane uvek naše trajanje, da sreća, bogatstvo i mir kite život, da ljubav prema radnom čoveku i drugu i stvaraocu, kovaču novih dana, znanje i lepote ostane večita stvarnost. Hvala im i slava. Venci i cveće položile su delegacije opštine Bojnik na čelu sa predsjednikom Nebojšom Nenadovićem i predstavnicima opštine Lebane, Vojske Srbije na čelu sa general potpukovnikom Milosavom Simovićem, opštinskog odbora Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine, delegacije boraca Medveđe, Lebana, Vlasotinca i Leskovca, načelnik Jablaničkog upravnog okruga Miloš Ćirić, istoričar profesor dr.
Dejan Antić i delegacije mesnih zajednica Bojnik i Dragovac. U znak sećanja na pogubljene nedužne civile, Dom kulture organizovao je tradicionalni književni konkurs na temu Krvavi februar, a ovom prilikom pročitana i pobednička pesma Ljiljane Terentić iz Smedereva pod nazivom Dedin amanet u izvođenju učenika Bojničke tehničke škole Lazara Anđelkovića. Pričao mi deda o proteklom ratu, žestoka se borba na poljani vukla, prkosiše Srbi bugarskom dželatu, ustorečka četa Bugare tukla. Srbin nije mogo jačeg da nadjača. Svaka žrtva sad sa nebesa nas gleda, ustorečko polje beše polje plača, sa suzom u oku zaklinju me deda. Ne dozvoli, čedo, sili zaborava da sećanja briše na nevine žrtve. Tu dva sela leže ispod mrzlih trava, naklonom dubokim pozdravljaj sve mrtve. Sa tugom se seća ljudskih sudovara, pa mu suza gorke rose staro lice. Među žrtvama nađoh mrtvog svoga brata i prokleh za nebesa bugarski ubice. Drugonagrađena pesma je Krvava zora pesnikinje Valentine Dabić iz Lugavčine kod Smedereva, a treće mesto osvojili su stihovi Danijele Stojković iz Leskovca pod nazivom Pismo sa neba.